Мин аҕыйах сыллааҕыта куорат биир оскуолатыгар охранниктыы сылдьыбытым. Түүн онно хонор игин этибит. Абааһы игин диэҥҥэ итэҕэйбэт киһибин дьиҥинэн. Баҕар дьонум иитиилэриттэн буолуо, баҕар бэйэм алтыһа иликпиттэн игин буолуо. Ол эрэн оскуолаҕа үлэлии сылдьан бииртэн дьиктиргии санаабытым. Үлэбэр икки телевизорынан оскуолабын барытын көрө олоробун. Ол экраммар датчик движения диэн бар. Холобур, камераҕа киһи астаҕына, кыракый сүүрэ сылдьар киһи знага тахсар. Хас биир хамсаныыны көрдөҕүнэ, оннук знактары таһаарар эбит этэ. Арай биир түүн үс этээстээх оскуола үрдүнэн соҕотохпун. Камераларбын көрө олоробун. Уу чуумпу, туох да хамнаабат. Арай түүн үс игин саҕана үһүс этээскэ баар камерам хамсаныы баар диэн биллэрдэ. Хайа да, хайдах-хайдаҕый диэммин дьиктиргии олоробун. Ааным барыта хатыылаах, ким да суоҕун билэбин. Чэ, камера буккулунна ини дии санаатым. Онтон аҕыйах мүнүүтэ ааһаатын кытта, ол же сиргэ эмиэ хамсаныы баарын биллэрдэ. Дьэ онно абааһыга итэҕэйбэт киһи этим сааһа тымныйан дэлби куттанным. Чэ, баҕар, кутуйах иҥ диэн санаалар бааллар. Онтон ол камерабын көрөн баран олоруу буолла. Оннук курдук уонча мүнүүтэ олордум. Арай экраммар туох да көстүбэт. Олорон датчигым эмиэ хамсаныы көрдөрдө. Ону көрөөт, наһаа итиэрэ камера буккуллубатын дии санаатым. Уонна дэлби куттанным. Ол түүн арыт ардыгар олорор сиринэн хамсаныылары көрдөрөр этэ. Отой хайдах да итиэрэ камера буккуллубатаҕа буолуо дии саныыбын. Ол түүн көрбүппүн билигин да дьиктиргиибин. Уонна абааһы диэннэрэ баар быһалаах диэн санаалар бааллар.